Kita tinggalin aja yuk. Ayo, nih. Weh, jangan dong. Ngapa lu? Tuh kan Dap, Mi, sebentar Mi. Gue kan bener kan Dap, gue bilang apa? Dari tadi ada yang ngikutin gue. Perasaan Tuh, lo kali. Benar ini Mi. Itu benar. Bayangan lo kali. Bukan. Bukan Mi. Di sana Mi. Ada. Mau, monyet. Beda. Mau kemana sih ya? Mau main bola nih. Ngajak banget lo. Kakak mau kemana? Kok pakai baju pantai? Pantai maksud lo? Baju bola. Baju kok ada nomor-nomornya? Nomor yang paling favorit punyanya Bebek Messi. Messi siapa, Kak? Kang gorengan. Main bola lah. Ya udah deh, awas ya. Keburunya datang gua nggak jadi. Umi. Lu mau kemana? Pakai baju cowok begitu, Mi, mau kemana? Mau bikin dodol sama ibu-ibu PKK. Main bola nya. Main bola, Mi, kagak boleh. Lu cewek, Mi, lu tuh harapan nya. Lu anaknya yang cewek, yang paling gede. Kagak boleh main bola. Gilanya, nggak ngapa-ngapa. Ayo tuh udah janjiannya sama kampung sebelah mau turnamen. Mau turnamen, nggak ada. Pokoknya besok lu ke kota, beli bedak, terus beli lipstick, beli krim, sama beli minyak wangi buat badan lu, kayak gitu bau banget. Ngapain sih lu di sini, ha? Gua kesana, lu kesana, gua kesini, lu kesini. Lagian itu injek-injek kan jadi kotor. Terus gua harus ngapain? Ngambang gitu? Hah? Kagak nepak bumi gitu? Mau kuntilanak? Hah, udah. Umi, pokoknya lu besok ke kota, beli bedak buat nyak sekalian, buat lu juga. Nyak mau mutin badan. Hah? Mutin badan? Oh. Sebadan-badan? Iya. Bedaknya mah habis itu sehari. Jawab aja ya. Udah, pokoknya nggak boleh main bola ya, Mi ya. Ini hujan kayak begini, Mi, lu mau kesambar geledek. Nyak, kamu tuh sembarangan kayak buang sampah, numpahin anaknya kesambar petir. Nih ngikutin teladan nih, nyaknya malin kundang nih. Jangan ditiru, Nyak. Itu nyaknya malin kundang tuh baperan. Kagak baik deh. Ini anak mau main bola aja, sumpahin. Pokoknya kagak boleh, Mi. Temen lu itu cowok semua, Mi. Kagak ada yang cewek. Coba deh, cari temen tuh cewek, Mi. Biar lu feminim dikit gitu. Ya udah deh, Nyak. Ntar Umi cari temen cewek yang banyak. Umi bikin girl band. Jadi deh. Trut, trut, trut. Mi, sekarang izinin Umi main bola dulu. Assalamualaikum. Mi! Lu disambar geledek lu ya, Mi? Jangan sumpahin! Ih, Udah, Nyak. Nyumpahin aja kakinya ke seleo biar kagak bisa nendang bola. Umi! Lu nyak sumpahin Mi kaki ke seleo, kagak bisa main bola. Nyak, mulutnya. Ini sumpah pasti ide dari lo nih. Cuma usul nyumpahin orang lo. Udah nih, Nyak, izinin Umi, Umi mau audisi bola. Ya Umi jangan. Doain aja, Assalamualaikum. Umi. Aduh, punya anak satu badung banget sih. Nih, nanti asik ya. Oh, tuh kan. Nah, udah cantik, ya kan sekarang. Gak sia-sia dong nyak sekolah di STM jurusan tata rias. Semua gadis-gadis di kampung ini lewat. Lewat mana? Jangan. Ya lewat kecantikannya lah. Ah, bagus, tapi bohong ya? Iya, bohong. Mi, lu itu eksotik, Mi. Emang nih, Mi, pas pertama dilihat kagak cantik, Mi. Tapi kalau udah diamatin, diperhatiin, baru semua orang pada sadar. Sadar kalau cantik. Sadar kalau emang Umi hancur. Lah, kan dapat hancurnya dari nyak. Ayo pan anak nyak. Mi, tapi yang salah, Mi. Kehancuran di wajah Umi itu sekarang sudah tertutupi dengan makeup, ya kan? Mulai dari hidungnya jadi mancung, pipinya jadi tirus, dagunya jadi lancip kayak pensiun SD. Bisa buat potong mangga. Aduh. Salam. Umi, Apa? matanya biru banget habis dipukulin. Ini Edo dah, Pak. Mi, jadi nggak kita ke perapatan? Tunggu. Apa tadi ya? Apa? Ke perapatan. Mau ngapain? Mau ajak anak ayah minta-minta? Anak ayah udah cantik begini. Ayo udah janjian bertiga sama si Mora mau pergi ke kota nyari make up si Umi. Lah, lu ngapain ke kota? Lihat keramaian. Lihat keramaian aja kudu ke kota. Lu bakar aja rumah biar rame. Sabarnya, sabar. Udah, ntar ayah ke rumah Babe Ido dulu. Ntar ayah nyusul dah, lu duluan ke perapatan. Tapi jangan lama-lama. Ntar ayo dolorin. Hah, sampah. Yaudinya, ayo pergi dulu dah. Hati-hati ya. Waduh, Umi yang tomboy udah jadi cantik banget. Sampai kagak ngenalin kayak artis Pevita Pierce, tapi beda. Kayak Marshanda, tapi beda. Kayak Prilly Latuconsina, tapi beda. Ya, beda semua ngapa lu sebutin? Lu pada kemarin mau ngapain sih? Mau ngajak lu main bola ntar sore. Kagak ada. Ngajak main bola. Ya, Umi ini udah menjadi wanita seutuhnya. Kagak ada yang namanya main bola. Yang ada nih, lu pada nih ngikutin Umi main bola bekel. Jangan deh, Nya. Ntar keterusan lagi main masak-masakan. Ntar main dandan-dandanan lagi. Sorry ya, Nya. Ah, ya udah, pada minggat dulu semua. Ya udah, adinya aja kita ajak main bola. Mau. Lu pada minggat lu. Ayo, bro. Mereka minggat. Lu ngapa? Apa semuanya? Nya. Ih, udah deh. Lu mending ke kota sekarang, beli make up, oke? Iya. Eh, Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Sambil main bola kan? Maaf. Canda. 2, 3, 4. Kenapa sih lu belum pernah ngeliat uang banyak? Iya, Be. Nih, duit buat beli garam sekarung. Dikata. Kasihnya jangan setengah-setengah, kasih semua. Ih, Udah nih gue hitung dulu ya. Nih. Udah. Ingat lo, Iya, kenapa lo? beli garamnya sekarung. Iya. Ingat ya, Iya. jangan yang palsu, yang plastik tuh. Lah, emang ada Nya garam plastik? Ada, kalau orang jualannya nggak pakai hati. Saya dimarahin sih, Nya. Nya kan yang ngomongin orang, ngapa marahnya sama dia? Iya, Monsi. Mosi. Iya, baik-baik. Hati-hati tuh bawa duitnya. Ya udah dah, kita pamit nih, Nya. Be, mau ke kota. Hati-hati ya Bang Mora. Dadah. Dadah. Ih, genit banget sih. Itu kan pangeranku. Aku bilang aku. Heh, Ngapain sih pada sebutin Bang Mora? Emang kagak ada yang cakepan dikit apa? Lebih dari dia? Lah, ini dapetnya babe. Nah, Babe mah cakep. Babe dapetin Nya. Babe lagi beli permen cicak, dapat hadiah. Hadiahnya Nya. Heh, jongkok gak lo? Jongkok mulu emang toilet. Pergi lo. Iya. Sana pergi. Ayo buruan dong ah. Lama bener sih ah. Aduh. Mi. Tungguin dong. Masa Miss Universe ditinggal udah cantik-cantik begini. Buruan dikit lagi kita nyampe kota nih ah. Ayo dong, Mi. Cepet, Mi. Ah, lama lah. Aku berat pipis. Udah lu pipis di semak-semak aja. Ntar gua sama Mora jagain. Iya, Mi. Cepet, Mi. Ah. Ah, ntar lo pada ngintipin lagi. Awas lo, awas lo ngintipin lo, sial lo ntar. Merem. Bintitan mata gue. Umi tuh di mana-mana emang nyusahin nih. Main bola nyusahin, tadi kelaparan, sekarang kebelet pipis. Tapi biar bagaimanapun dia sahabat kita. Bener banget sih, Dap. Umi, cepet, Mi. Lama lo, Mi. Umi. Mana sih ini orang lama banget ah. Umi. Kita tinggalin aja yuk. Ayo, Mi. Weh, jangan dong. Ngapa lu? Tuh kan, Dap. Mi, sebentar, Mi. Gue kan bener kan, Dap. Gue bilang apa? Dari tadi ada yang ngikutin gue. Tuh, kali. benar ini, Mi. Itu Benar. bayangan lo kali. Bukan. Bukan, Mi. Di sana, Mi. Ada. Mau. Masuk. Itu takut ah. Lu begitu aja. Daripada berdua masuk. Ah, Itu ada orangnya nggak sih? Kok kayak kagak ada tanda-tanda kehidupan? Sepi banget kayak kuburan. Hello, Sepeda. Good afternoon. Mi, orangnya kagak ada kali. Tapi gue di cantik loh. Kan kali aja penjual garmi cakep gitu, terus gue bawa ke emak gue, ini calonnya. Ah, sama tukang garam aja genit lo. Mau lu kasih makan garam mulu. Ih, cemburu lo. Audisi aja. Emang kepilih lagi kagak. manja, Ayo masuk. lagi pengen dimanja. Lu sembilan, Dap. Lu ah, Lu sembilan. gue nih. Iya. Ya udah iya. Sono. Nggak berani gue. Ah, sono cepet duluan. Siapa ya lo? Lu dong siapa? Ngapain lu ngagetin lu? Ayo pemilik rumah ini. Pemilik rumah ini ngapain tidur di bawah bang? Ada balik no. Rumah-rumah gue. Gue mau tidur di atas genteng. Gue mau tidur di atas kompor. Gimana gue? Emang abang ngapain di rumah ini? Gue pemilik rumah ini, penjual garam. Oh, jadi bener nih langganan garam babinya Mimin. Iya bener. Biasanya seminggu sekali Mimin kesini untuk beli garam. Tukang garam. Tumben hari ini nyuruh lo pada. Nggak sia-sia, nggak sia-sia. Sebenarnya aku mau beli garam di tempat lain, tapi menuju ke sini gitu ya. Kenapa intuisinya selalu ke sini? Aku nggak ngerti juga deh. Lu pada mau beli garam kan? Iya. Tunggu ya. Ayah ambil dulu di belakang. Jangan lama-lama, nanti aku rindu. Jangan rindu. Rindu itu berat. Kamu tidak akan kuat. Ini berat nih baru nih semua orang. Lu genit banget sih. Mengapa sih? Gua sikut kartu kuning. Wah, Kenapa lu? Kenapa? Kenapa? Kagak ada apa-apa. Nih, garamnya. Ayo tunggu ya. Pas. Iya, pas. Ya udah deh, kita pamit dulu ya. Aku pergi dulu. Bawa pesing. Sama dong sama lu. Permisi. Eh, tunggu. Pada mau ngopi kagak? Mau dong. Kok kalau ngopi, aku juga mau kok ngopi. Itu diajak buru-buru aja tuh sama Didi pada. Padahal aku pengen stay di sini loh. Umi, genit banget sih. Cemburu aja lo. Ah. Iya. Bukan sama dia. Udah kita pergi lah. Ayo. Ayo. Ah, lain diri ah. Gua mah enggak, mau ngopi sama nyemil. Kita kan sehati, ya nggak? Hati pale lu. Bentar ya. Saya ambilin dulu makanan sama minumannya. Iya, kopinya ya. Jangan lama-lama ya, Beb. Iya. Pulang sono, nah. Pulang sore ya. Ngapain-ngapain lo.